Аммаҕа улуус дьаһалтатын дьиэтигэр оҕо тэрилтэлэрин итиэннэ оскуола үөрэнээччилэрин бэйэни салайыныы сэбиэттэрин сүбэ мунньаҕа буолан ааста. Манна оҕолор улуус баһылыгын солбуйааччы Петр Лебедевтыын итиэннэ дьиэ кэргэн уонна ыччат отделын начальнига Максим Андреевтыын көрсөн туох сыллаах-соруктаах үлэни ыыталларын, инники былааннарын кэпсэттилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, улуустааҕы Амма кэскилэ оҕо общественнай тэрилтэтэ 1992 сыллаахтан үлэлиир. Күн бүгүн Амма кэскилэ сүрбэ оҕо тэрилтэтин, 17 оскуола үөрэнээччилэрин бэйэни салайыныы сэбиэтин, уопсай 2000 кэриҥэ оҕону хабан үлэлэтэр. Бу күн оҕолор бэйэлэрин тэрилтэлэрин, сэбиэттэрин үлэтин сырдаттылар, бырайыактарын кэпсээтилэр. Сардаана бэлэх уунабын диэн Амма кэскилэ улуустааҕы оҕо тэрилтэтин бырайыага улахан болҕомтону тарта. Бырайыак сүрүн соругунан төрөөбүт дойдуну, ийэ айылҕаны харыстыыр санааны хас биирдии оҕоҕо иҥэрии, өйдөтүү буолар. Онтон Чакыр орто оскуолатын Эрэл бэйэни салайыныы сэбиэтэ ааспыт сылга улуус баһылыгын анал граныгар тиксэн, бэйэ кабинетын тэриммит. Гран ылбыппыт, Амма главатын гран ыламмыт, бэйэбит туспаха саҥаһынныбыт. 60 тыһыынча диэн граммыт суммата. Анна улаана анал ноутбук, принтер, бу анал форма ыллыбыт. Оны ол хоспутун оҥосторбутар краска гин. Оны билигин үлэлэ үлэлиһиччэбит, ол хоспуту көрөже араас тэрээһиннэри ыытыбыт, мероприятиялары уонна планеркалыбыт игин. Оҕолору туора турбатыннар диэн оҕолору түмэммит биир сылга сурук көрөлиибит. Кырдьаҕастарга көмөлөһөөһүн, онно бэйэ-бэйэни өйдөһүү үчүгдүк оҕолор оҕолор бэйэ-бэйэлэрин истэригэр.